Kosem amadi ACRT ki senthang makada ki marks na sinduna numit 10 ni subna chathagadaba thangta refresher training course ngasidagi government dance college ta hawdokre. Thawal District Video Welfare Association na sinduna numit 5 ni subna chathagadaba mega tree plantation Thawal District headquarter da hawdokre. District asigi akoibada leiba police station amadi outpost singa usara sing thagadori. World Bamboo Day Observation Week sagol mangda pangthokre. Amaromda Pasoi Crab Complex tasu World Bamboo Building Workshop pangthokadori. Thoram aduda lamsang kendra gi MLA Salam Rajan athoba mitunglen oina saruk yagadori. International Sanamais Student Association na sindna Noyo Kanglaipak haiba hiramda ahanba state level quiz competition GP Women College ta pangthokre. Assam with Chief Minister Sarbanand Sonowal na ngasi Bangkok tamna paigadaba ahanba Elite Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport tagi flag off tawkre. Guwahati asi ASEAN region gi gateway amani haina Sonowal na phongdokre. Nagaland Police ki officer nimputaruk na saruk yaduna Dimapur gi Chumuke Dimat Police Complex ta numin nipan ni chumna chatharakpa cybercrime investigation training loisin kre. Thoram aduda saruk yakiba Nagaland gi Director General of Police DJ Longkumar na cybercrime thodok sing waroisin purakna bahonabada training asina achawa mateng oiragani hai kre. Kokrajar Superintendent of Police na Executive Magistrate ama khotharubadagi wathok oiraktuna home pairiba Chief Minister Sarbanand Sonowal na thodok adu inquiry tawnaba khudakta order thokre. Ulfa Agi Self-Style Captain Diganta Barwa Allies Rupantra Asom Masagi Anaba Amanamaram Oiduna Sahi Asigi Jun Kunda Myanmar da Laikhidra Matung Mahaki Loinavi Mazoni Asom Amadi Sahi Ahum Khakta Ngaidibi Machanupiga Loinana Myanmar da Laiba Lup Adugi Kemtaki Laikhidraba Mapuroibagi Mayumda Halakre Mazoni Asom Ulfa Agi Training Loiraba Lanwi Amani Assam gi Nalbari District ki Belsor da leiba naha ama ngarang masagi laikai dagi Nalbari Police na tongan ba container kuntra nipan da hapsuna purakpa brown sugar ni chingnaba polam singa konana fagat pangamkre faromiyoi adu kangkan talukdar kawi